Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda i tikkelt nniḍen ad wen-id-ḥkuɣ yiwet n tmacahut neɣ yiwet n teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet i yesɛan lfayda win yebɣan ad imeyyez. Takini d taqsiṭ n yiwen ukɛeb, akɛeb, tessnem d acu i d akɛeb, le renard, le renard. Donc, d akɛeb i d-yuṣaden kra ad as-yečč, yebda isett deg-s, normal, yuṣad-d, c'est normal, yexdem ad ad-yečč. Donc, imi d-yuṣad, yebda isett, yečča, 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 hop, ikcem-as yiwen yiɣes deg ugerjum-is, yugi ad s-iserreḥ. Yeqqim akken yebluki dakini, yeɛweq, dɣa yettruḥ i tama ar tayeḍ, i tama ar tayeḍ, wara t-iselken i wudem n Rebbi, ur d-yufi ara, yebda yettɛeggiḍ, yettuqam. Hakan akka kan, armi d-iruḥ yiwen ufrux bu menqar, yesɛa amenqar-is d aɣezzfan akkagi, iruḥ-d ɣur-s, dɣa yenna-yas: "Nekki zemreɣ ad ak-id-kkseɣ d acu iɣes-agi i k-ikecmen ar daxel uqemmuc-ik, ar umgarḍ-ik, akka d ar uḥelqum." Yenna-yas: "Nekkini zemreɣ ad ak-t-id-kkseɣ, meɛna d acu ara yi-d-tefkeḍ keččini?" Dɣa yenna-yas ukɛeb-nni, yenna-yas: "Aha, kkes-iyi-t-id kan, garanti ak-fkeɣ ayen tebɣiḍ, ad ak-t-id-fkeɣ. Kkes-iyi-t-id kan." Dɣa bu menqar-nni yenna-yas: "Ihi, lli aqemmuc-ik." Yelli aqemmuc-is, netta akken yesɛa amenqar, yeskecm-it ar daxel, yiwet, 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 hop, yekkes-d iɣes-nni. Yekkes-d iɣes-nni, yellibéré akɛeb-nni seg yiɣes-nni i s-d-yekkes akkenni, iḥuss iman-is bien. Dɣa yenna-yas bu menqar-nni, yenna-yas: "I tura, d acu ay yi-d-tefkeḍ ihi, bac ad akka, ad yi-terreḍ tajmilt, ad yi-d-tefkeḍ di tama-k?" Yenna-yas: "D acu ay yi-d-tefkeḍ?" Yenna-yas: "D acu ay k-in-fkeɣ?" Yenna-yas: "Ayen ay k-in-fkeɣ, fkiɣ-ak-t-in déjà." Yenna-yas: "D acu i yi-d-tefkiḍ akkagi?" Yenna-yas: "Twalaḍ, tegreḍ aqerruy-ik daxel uqemmuc-iw, ayen ur k-ččiɣ ara. Atan dinna, imi ur k-ččiɣ ara, d winna i k-in-fkiɣ, wama tiyi, yekcem, tekkseḍ-d kan iɣes-nni, hop, ad k-ṭṭfeɣ, ad k-ččeɣ." Donc voilà taqsiṭ amek i teḍra, c'est pas grand-chose, mais tesɛa lmeɛna, lmeɛna-s, win inekkren lxir, akken ara t-yenker ass-a, ara t-yenker azekka. Win inekkren lxir, lxir ara k-id-yerr, ad k-t-id-yerr s nnekra nniḍen. Akka i tt-id-wwin teqsiṭ-akini, u nekki teɛǧeb-iyi, d ayef i wen-tt-id-wwiɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadarewt iman-nwen, wid inekkren lxir, ttbeɛɛidewt fell-asen, d lɛali wi iceffun i lxir. Imezwura qqaren-ak di lemtel, win ur nezmir i lxir, yerra areṭṭal, axaṭer tiswiɛin d-treḍleḍ, au moins err areṭṭal-ik. D takini, donc, i d taqsiṭ n wass-agi, mazal ar zdat, tikkelt ar tayeḍ, ad wen-id-nawi taqsiṭ nniḍen. Nettmenni imahat ad wen-ɛeǧbent. Tanemmirt, ar tufat, abonniwet ar Kabylie News Télévision, xedmewt j'aime, et cetera, et cetera. Ur tettut ara. Xedmewt-d un commentaire. Tanemmirt-nwen, ar tufat.